Last lang le. Hello, hello. Tua, hi, dona dinga hung ding nu le pa te ho, mipi hon. Bu le me in kila do jo pan le, hiche hall mun lang jo ahi, ine diu, kula ngai to lam pai pai lou hi. Mipi ho, lungset tah in, bu le me to na lama ko bu le chan pai pai lou in. Hin kichai to tin hin lang jo ahin, neo tin, chule. Hiche hall pam langa hin, hikuin, choldo phan lou, ti chu, hetsahna hung kinei in. Chule, Kasei dinga het dia lom, het hoi lou ho, jong bol lou dingin, Pakai minin kitem kit uvin ahi. Tuni tah in, kipah tah in, tuni ni api na chun tia jong, tuni a kahin nei kit uvin ahi. Bu le me kihopna langa chun, lungset tah in ahithei le, bu ne den pou te langa chun, bu ne den pou te. Hin kichoi u tivin, hilang jo ahin neo te. Hall mai, hall lang jo ahin. Mipi te ho, lungset tah in. Kipa le thanom tah in, neo hitin, hijongle, bu le me kihopna langa chun ne den louvin, hilang hall mai lang jo hi, hin le jut u hitiuve. Mipi te ho, avel vel a, hetsah doh chu. Bu le me kihopna langa chun, bu ne den louvin. Hall lang jo hin, hin kile choi u hitiuvin. Hilang jo ahin, touna ho ahin, tou u hitiuvin. Tou theina tah in tou u hitiuvin. Ani ni leu hen, ti chu, hetsahna, tucha hoa kona kahin nei u ahi. Bongsa ne theilou hon jong, vohsa umin, vohsa ne theilou ho dingin bongsa umin. Hiche chu, kipah le tahtah in hin kisol in lang.